Yn yr ail ar drydydd flwyddyn, fel y sonis i, chi'n cael y cyfle i ffocysu chydig bach rhagor ar ddewisiadau, bethau y modelau chi'n dewis i dilyn sydd yn ymwneud â phynciau sydd at eich danchu. Ac un o'r meysydd mae'n bosib i dilyn yma yn Ysgol y Gymraeg yn Prifysgol Bangor ydy maes astudiaethau Celtedd. Ac un o agwedd ar hynny ydy yr iaith Wyddeleg i hunan. Gewch chi'r cyfle i astudio yr iaith Wyddeleg fel mae'n cael ei siarad yn Iwerddon heddi. Cyfeiriad arall y gallech chi fynd iddi ydy cyfeiriad athroniaeth a llenyddiaeth. Ac mae yna fodiwl yn yr ail ar drydydd eto sy'n rhoi'r cyfle i chi gamu nôl rhyw chydig bach o bosib o destunau llenyddol penodol i hunain. Mwyn gofyn cwestiynau chydig bach yn fwy cyffredinol neu syniadaethol, haniaethol am natur llenyddiaeth. Gewn ni'r cyfle ar y modiwl hwnnw i ystyried beth mae athronwyr pwysica o bosib traddodiad gorllewinol wedi ddweud am lenyddiaeth. Beth sy'n bwysig am lenyddiaeth? Beth sy'n hanfodol i lenyddiaeth fel cilfyddyd neu fel ffordd o gyrraedd at wirioneddau nad oes modd i cyrraedd mewn unrhyw ffordd arall.